Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba djaluna kuater di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo sta andá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komportamentu kiko Dios ta bai papia ku nos. Riba djaluna kuater di mei, e título ta E Postura di Orashon. Ora algu bai robes den nos bida, mayoria di nos ta yama un amigu íntimo pa papia. Ora nos tin bon notisia, nos ta buska un hende pa kompartí kuné. Nos por hasi meskos ku Dios. Orashon ta habri kurason pa Dios meskos ku pa un amigu. Ellen G. White ta skibié den The Step to Christ, página 93, No solamente orashon ta tene nos konektá ku Dios, sino e ta bisa diabel di ken nos ta. Ora nos hinka rudia pa hasi orashon meinta ta manera un deklarashon físiko na podernan di skuridat ku e dia aki nos ta skohe Dios. No solamente esei, pero Dios ta manda angelnan na nos banda ora nos resa i e ta fortifiká i kubri nos di e enemigu di skuridat. Salmo 91. E akto físiko di hinka rudia den sumishon ta demostrá un postura humilde. E ta diferente na hasi orashon sintá riba un stul òf drumi riba kama. Ounke nos por hasi orashon den e posishonnan aki tambe, sinembargo, ora nos hinka rudia dilanti di Dios, nos kurason ta entregá mas lihé, ya ku nos kurpa i nos palabranan ta deklará ku e ta soberano i ku nos ta djis su yunan kreá. Nos ta bai lesa e siguiente pasashinan di Beibel i konsiderá bida di e personanan aki ku a hinka rudia ora nan a hasi orashon, Daniel seis dies, Lukas 22, 41, Echo shete 60, tambe nuebe 40, tambe 20 36 di Echo. E ta bisa, Awor, ora Daniel a haña sa ku e dokumentonan a wòrdu firmá, el a bai den kas, awor den su kamber ariba tabata Tin bentana habrí den direkshon di Jerusalèm, i el a sigui hinka rudia tres biaha pa dia i a hasi orashon i a duna gradisimentu dilanti su Dios, manera e tabata hasi anterior. Lukas ta bisa, I el a retirá su mes for di nan na un distansia di un tirá di piedra i a hinka rudia i a kuminsá hasi orashon. Echo ta bisa, I el a kai na rudia i a grita na bos altu, Señor, no tuma e piká aki di nan na kuenta. I ora ku el a kaba di bisa esaki, el a muri. Echo ta bisa, nuebe kuarenta, Ma Pedro a manda nan tur sali pafó, anto el a hinka rudia i a hasi orashon, i el a bira su kara pa e morto i a bisa, Tabita, lanta! I Tabita a habri su wowo, i ora ku el a mira Pedro, el a lanta sinta. Echonan ta bisa, I ora ku el a kaba di bisa e kosnan aki, el a hinka rudia i a hasi orashon ku nan tur. Para hasi orashon tabata un práktiko komun den tempu bíbliko, Dos Korintionan 25, 6, 13, Promé Samuel 1, 26, Jòb 30, 20 i Lukas 8, 11. Ademas, Beibel ta kompartí ehèmpelnan di hendenan ku tabata sintá ora nan tabata hasi orashon, Dos Samuel 7, 18. Otronan a baha nan kabes dilanti di Dios, ku nan kara abou na tera, aunke e postura aki tabata ménos komunmente asosiá ku orashon, sino mas bien ku sumishon dilanti di un superior. Promé Rei un 47 i Marko 14, 35. Kua ta bo postura usual ku bo ta hasi orashon? Beibel no ta rekerí pa nos hasi orashon den ningun postura partikular. Pero posturanan ta importante ya ku nan ta reflehá nos referensia, nos sintimentunan interno i nos deseo pa entregá na Dios. Algun hende no por hinka rudia, pues, finalmente ta kondishon di kurason ta loke ta konta mas. Si bo por hinka rudia, pero normalmente bo no ta hasié, dikon bo no ta purba hinka rudia e siguiente biaha ku bo a hasi orashon i mira kon e ta afektá bo tempu ku Dios? Beibel ta invitá nos, Hasi orashon sin stòp, Promé Tesalonisensenan 5:17, ku ta impliká konstansia, Kolosensenan 4:2, i perseveransia, Romanonan 12:12. Awe, ora bo ta para, sinta, drumi òf kana, dirigí bo pensamentunan na Dios i papia kuné komo un amigu. Kuminsá mesora! Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta esun djaluna kuater di mei, e postura di orashon. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi, mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi di bo bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku di un kos ta stroba bo ku no por sali semper, m'a pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana nos ta sigui ku e sheitu aki, ku e sheitu di tur dia. Keda di tune. Pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.